أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yine Hazreti Beşir Ahmet Sahip Rezilullah Teala Anhu şöyle yazıyor. Anlaşmalar da daha sonra önemli sonuçlara yol açan eksikliklerin gözden kaçması gayet olağan bir şeydir. Aynı şekilde Hüdeybiye Antlaşması'nda da bir eksiklik gözden kaçmıştı. Müslüman erkeklerin geri dönüşü açıkça belirtilmesine rağmen Mekke halkından İslam'ı kabul edip Müslümanlara katılacak kadınlardan bahsedilmemişti. Ancak kısa süre sonra bu tür durumlar ortaya çıkmaya başladı ve Mekke halkı da bunun farkına vardı. Bu anlaşmanın imzalanmasından kısa bir süre sonra bazı Müslüman kadınlar kafirlerin elinden kaçıp Medine'ye ulaşmaya başardı. Bunların arasında ölmüş bir putperest lider olan Ukbe bin Abi Muit'in kızı Ümmü Kulsum da vardı. Annesi tarafından Hazreti Osman bin Affan'ın da kız kardeşiydi. Ümmü Kulsum takdire şayan bir cesaretle yürüyerek Medine'ye ulaştı ve Peygamber Efendimizin huzuruna çıkıp İslam'ı kabul ettiğini beyan etti. Ancak iki yakın akrabası da onu yakalamak ve geri dönmesini talep etmek için peşinden geldi. Bu kişiler antlaşmada recül yani erkek kelimesinin kullanılmasına rağmen anlaşmanın aslında genel olduğunu ve hem erkekleri hem de kadınları eşit şekilde kapsadığını iddia ettiler. Ancak Ümmü Kulsum antlaşmanın sözlerine ek olarak kadınların daha zayıf bir cinsiyete ait olması nedeniyle kadınlar için bir istisna talep etti. Ayrıca erkeklere kıyasla erkeklere tabi bir konumda olduğunu, bu nedenle geri gönderilmesinin manevi ölüme atılmak ve böylece İslam'dan mahrum bırakılmak anlamına geleceğini söyledi. Bu nedenle kadınları bu belirtilen anlaşmadan muaf tutmak, anlaşmaya tamamen uygun olmakla birlikte aynı zamanda mantıksal olarak adalete daha yakındı ve durumu bunu gerekti. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğal ve adil bir şekilde Ümmü Kulsum lehine hüküm verdi ve akrabalarını geri gönderdi. Ayrıca Allah-u Teala da bu kararı destekledi. Nitekim o günlerde Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti indirdi. Bu ayet indirildi. İman eden kadınlar size mülteci olarak geldiklerinde onların durumunu inceleyin. Eğer iffetli ve samimi olduklarını anlarsanız onları kafirlere geri göndermeyin. Evli kadınlar ise kafir kocalarına mehirlerini iade edin. Bundan sonra herhangi bir kadın Mekke'den ayrılıp Medine'ye geldiğinde iyice incelenir ve niyetiyle samimiyeti iyice değerlendirilirdi. Sonra iyi niyetli ve samimi olduğu ve hicretin arkasında maddi veya
kişisel bir amaç olmadığı kanıtlanan kadınlar Medine'de tutulurdu. Ancak evli olan kadınların mehirleri kocalarına ödenir ve bundan sonra Müslümanlar arasında evlenmekte özgürdüler. Hüdeybiye Antlaşması'nın şartlarından biri, Kureyş'ten birisi Müslüman olup Medine'ye gelirse Medinelilerin ona koruma sağlamaması ve onu Mekke'ye geri göndermeleriydi. Buna karşın bir Müslüman İslam'ı terk edip Mekke'ye giderse Mekkeliler onu geri göndermeyecekti. Bu şart ilk başta Müslümanlar için bir aşağılanma gibi görünüyordu. Bu nedenle birçok Müslüman Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu gibi saygıdeğer ve anlayışlı bir sahabe dahi o dönemin duygusal durumunda bu şarttan dolayı çok rahatsız ve huzursuzdu. Ancak kısa süre sonra bu şartın aslında Kureyş için bir zayıflık, Müslümanlar için ise bir güç kaynağı olduğu kanıtlandı. Tıpkı Peygamber Efendimizin başlangıçta söylediği gibi bir Müslüman mürted olup Medine'den ayrılırsa aslında kesilmesi daha iyi olan çürük bir uzuv gibiydi. Ancak buna kıyasla birisi samimi bir şekilde Müslüman olup Mekke'ye terk ederse Medine'de yer bulsun veya bulmasın, yaşadığı yere bakılmaksızın İslam'ı güçlendirecek bir araca dönüşecek ve nihayetinde Allah onun kurtuluşu için bir yol açacaktır. Bu bakış açısı çok çabuk doğru çıktı. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye dönüşünden çok geçmeden Mekke'de yaşayan ve Beni Zuhra'nın müttefiki olan Ebu Besir Utba bin Üseyd Sakafi adında bir adam Müslüman oldu ve Kureyş'ten kaçarak Medine'ye sığındı. Mekke Kureyşlileri peşine 2 adım göndererek Peygamber Efendimiz'den anlaşma şartlarına göre Ebu Besir'i teslim etmesini istediler. Peygamber Efendimiz Ebu Besir'i çağırdı ve geri dönmesini emretti. Ebu Besir şöyle dedi: "Ben Müslümanım. Bu insanlar Mekke'de bana eziyet edecekler ve beni İslam'ı inkar etmeye zorlayacaklar." Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: "Biz anlaşmayla bağlıyız. Onun için seni burada tutamayız. Eğer Allah için sabredersen sana bir yol açacaktır. Anlaşmadan dolayı elimiz kolumuz bağlıdır. Anlaşmaya aykırı hareket edemeyiz." Çaresiz kalan Ebu Besir bu insanlarla geri dönmek için ayrıldı. Ancak Mekke'ye vardığında kendisine birçok zulüm yapılacağından ve İslam gibi bir nimeti gizlemek zorunda kalacağından, hatta belki de zulüm yüzünden İslam'ı terk etmek zorunda kalacağından çok korkuyordu. Bu nedenle bu grup Mekke yolunda Medine'ye birkaç mil uzaklıkta bulunan Zülhalifa'ya ulaştığında doğru fırsatı buldu ve grubun lideri olan görevlilerinden birini öldürmeye başardı. Ebu Besir diğerini de hedef almıştı, ancak o öyle fevri bir şekilde kaçtı ki Medine'ye Ebu Besir'den önce ulaştı. Arkasından Ebu Besir de Medine'ye ulaştı. Bu kişi Medine'ye vardığında Peygamber Efendimiz mescitteydi. Korkulu halini görünce Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: "Sanki bir korku ve dehşet içinde kalmış gibi görünüyor." Nefes nefese ve titreyerek Peygamber Efendimiz'e şöyle arz etti: "Yoldaşım öldürüldü ve ben de sanki ölümün ağzındayım."
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün olup biteni duyunca onu teselli etti. Bu arada elinde kılıç tutan Ebu Besir de oraya ulaştı ve geldiği anda Peygamber Efendimiz'i şöyle arz etti. Ey Allah'ın Resulü, beni Kureyş'e teslim ettin ve artık görevin yerine getirildi. Ancak Allah beni zalim bir halktan kurtardı ve artık benim üzerimde bir sorumluluğun yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendiliğinden şunu söyleyiverdi. Veylu ummihi mis'ara harbin lev kana lehu ahad. Yani vay haline. Araplar bu ifadeyi birini kınamak veya şaşkınlık belirtmek için kullanırlar. Bu adam savaş ateşine körüklüyor. Keşke onu kontrol edecek biri olsaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyurmuştu. Ebu Besir bu sözleri duyunca her durumda Peygamber Efendimizin anlaşma gereği kendisini geri göndermesini emredeceğini anladı. Bu konuda Buhari'nin rivayeti şöyledir. فَلَمَّا سَمِعَ ذَٰلِكَ عَرَفَ أَنَّهُ سَيَرُدُّهُ إِلَيْهِمْ. Yani Ebu Besir bunu duyunca onu onlara yani Mekkililere geri göndereceğini anladı. Bunun üzerine oradan sessizce ayrıldı ve hem cismani hem de ruhani ölümünü öngördüğü Mekke'ye gitmek yerine Kızıldeniz kıyılarına doğru Siful Bahr'a ulaştı. Mekke'nin diğer zayıf ve gizli Müslümanları Ebu Besir'in ayrı bir yerleşim yeri kurduğunu öğrenince yavaş yavaş Mekke'yi terk etmeye başladılar ve Siful Bahr'a ulaştılar. Bunlar arasında Mekke ileri gelenlerinden Süheyl bin Amr'ın oğlu ve Peygamber Efendimizin Hüdeybiye'den geri gönderdiği Ebu Candil de vardı. Yavaş yavaş bu insanlar sayıca yaklaşık 70'e, bazı rivayetlere göre ise 300'e ulaştı. Bu şekilde sanki Medine'ye ek olarak dini açıdan Peygamber Efendimizin denetiminde ancak siyasi yönetim açısından ayrı ve bağımsız ikinci bir İslami devlet ortaya çıkmış gibi oldu. Bir yandan Hicaz bölgesinde bağımsız bir siyasi sistemin varlığı Kureyş için tehlikeli bir durumdu. Diğer yandan Siful Bahar muhacirleri ise Mekkeli Kureyş tarafından derinden yaralanmıştı. Bu nedenle kısa bir süre sonra Siful Bahar muhacirleri ile Mekke Kureyşlileri arasındaki ilişkiler neredeyse Medine muhacirleri ile Mekke Kureyşlileri arasındaki ilk başlarda var olan ilişkiye tamamen benzer bir hal aldı. Ayrıca Siful Bahar Medine'den Suriye'ye giden yolun çok yakınında olduğundan Kureyş kervanları ile bu muhacirler arasında çatışmalar yaşanmaya başladı. Bu yeni savaş Kureyş için çok tehlikeli bir hal aldı. Birincisi, Kureyş son savaştan sonra çok zayıflamıştı ve ikincisi sayıları önemli ölçüde azalmıştı. Ayrıca onlara kıyasla Abu Besir ve Ebu Candil gibi ateşli sahabeler tarafından yönetilen Siful Bahr İslam Devleti taze iman heyecanı ve kendilerine yapılan zulümlerin acı hatıralarından doğan ve hiçbir karşılığı tanımayan bir güçle doluydu. Nitekim kısa bir süre sonra Kureyş usanıp Ebu Besir'in partisinin saldırılarından bunalarak bir heyet aracılığıyla Peygamber Efendimiz'e gelip akrabalık bağları nedeniyle Siful Bahr muhacirlerini Medine'ye çağırıp siyasi sisteminin bir parçası yapmasına rica ettiler. Ayrıca bununla birlikte Hüdeybiye Antlaşması'nın Mekke'nin yeni Müslümanlarına Medine'de koruma sağlanmayacaktır hükmünü de kendiliğinden Peygamber Efendimiz'e feragat ettiler. Peygamber Efendimiz bu isteği kabul etti ve Ebu Besir ve Ebu Cendel'e
Kureyş'in kendiliğinden antlaşmayı düzelttiği için artık Medine'ye gelebileceklerini bildiren bir mektup gönderdi. Peygamber Efendimizin elçisi Sifil Bahr'a ulaştığında Ebu Besir hasta ve yataklıydı ve gitgide gücünü kaybediyordu. Ebu Besir Peygamber Efendimizin mübarek mektubunu çok sevgiyle tuttu ve kısa süre sonra bu halde vefat etti. Bundan sonra Ebu Candel ve arkadaşları cesur ve yiğit liderlerini Sifil Bahr'a defnettiler ve neşe ve üzüntünün karıştığı buruk duygularla Peygamber Efendimiz'e ulaştılar. Bir yandan bu anlatının kahramanı ve cesur lideri Ebu Besir'in Peygamber Efendimiz'i selamlamaktan mahrum kalmasının üzüntüsü vardır. Öbür yandan onlar Peygamber Efendimiz'in huzuruna ererek kana susamış Kureyş saldırılarından kurtulmaları nedeniyle sevinç içindeydiler. Ebu Besir ve arkadaşlarının bu anlamlı faaliyetleri Hüdeybiye Antlaşması'ndan sonra aylar boyunca süren bir dönemi kapsayarak devam etti. Peygamber Efendimiz'in hayatında Hristiyan tarihçilerin itiraz etmeden bıraktığı belki de tek bir önemli olay yoktur ve Hüdeybiye Antlaşması da bu kuralın dışına çıkmaz. Hristiyan yazarlar önemsiz ve saçma sayılabilecek çeşitli idealleri bir kenara bırakırsak, Hüdeybiye Antlaşması ile ilgili olarak iki ana itiraz öne sürmüşlerdir. Birinci itiraz, Peygamber Efendimizin kadınları Hüdeybiye Antlaşması şartlarının dışında tutmasının, anlaşma şartlarının erkek ve kadınları birlikte kapsayan genel ifadesi dışında uygunsuz olduğu yöndedir. İkinci itiraz, Ebu Besir'in hikayesiyle bağlantılı olarak Peygamber Efendimizin Ebu Besir'e Mekke'ye dönmek yerine ayrı bir grup kurup bağımsız bir şekilde hareket etmesi gerektiğini söyleyerek anlaşmanın ruhunu zedelediği yönündedir. Bu nedenle Peygamber Efendimizin bu davranışı anlaşmaya aykırı olduğunu iddia ederler. Bu iddialara karşı öncelikle anlaşmanın Mekke Kureyşi ile yapıldığını hatırlatmak gerekir. Mekke Kureyşi, Peygamber Efendimiz ile en başından beri savaş halinde olan bir topluluktu. Ayrıca en küçük bir konuyu bile eleştirip itiraz etme alışkanlıkları vardı. Buna rağmen onlar uzak bir yabancı halk değil. Aksine Peygamber Efendimizin tüm durumlarından haberdar olan kendi halkıydı. Ayrıca anlaşma şartlarının tüm detayları ve tam geçmişi de gözlerinin önündeydi. Dolayısıyla bu anlaşmaya taraf olan Mekke Kureyş'i Peygamber Efendimizin bu hareketine itiraz etmediği ve anlaşmaya aykırı görmediği takdirde 1300 yıl sonra birçok ince detay gizlenmiş ve anlaşmanın geçmişi hakkında tam olarak bilgi sahibi olmayan insanlar nasıl itiraz etme hakkına sahip olabilirler? Bu tamamen mantıksızdır. Çünkü bu durumdan fiilen etkilenenler bile buna karşı ses yükseltmediler ve sessiz kaldılar. Ama gelin görün ki 1300 yıl sonra gelenler kalkıp büyük bir gürültü koparırlar. Oysa Kur'an-ı Kerim, hadis, Arap tarihi, Mekke müşriklerinin ve Arabistan'ın diğer müşriklerinin Peygamber Efendimiz'e ve İslamiyet'e yönelttiği itirazlara oldukça geniş yer verilmişti. Ancak Müslümanların Hüdeybiye Antlaşması'na aykırı davrandığına dair en ufak bir ipucu bile yoktur. Ayrıca en güvenilir şahitliklerle kanıtlandığı üzere Hüdeybiye Antlaşması'ndan sonra Peygamber Efendimiz Roma İmparatorluğu'na İslam'a davet mektubu gönderdiğinde
Mekke'nin ileri gelenlerinden Ebu Süfyan bin Harb de Suriye'deydi. Roma valisi Herakleios onu sırayına çağırdı ve Peygamber Efendimiz hakkında bazı sorular sordu. Bunların arasında bu peygamberlik iddiasında bulunan adamınız hiçbir anlaşmayı bozdu mu sorusu da vardı. Bu soruya o zamanlar kafirlerin başı ve İslam'ın en şiddetli düşmanlarından biri olan Ebu Süfyan'ın söylediği sözler şunlardır. Hayır, Muhammed sözleşmeleri konusunda asla hainlik yapmadı. Ancak şu sıralar onunla bir ateşkes içindeyiz. Ancak bu anlaşmanın bitimine kadar ne yapacağını bilmiyor. Ebu Süfyan bu diyalogun tamamı boyunca Herakleios'un kalbinde Peygamber Efendimiz'e karşı olası bir şüphe yaratmak için bu cümleden başka bir şey söyleyemediğini söyledi. Ebu Süfyan ve Herakleios arasındaki bu diyalog Hüdeybiye Antlaşması'ndan hemen sonra gerçekleşmemiş olmalıdır. Daha ziyade Peygamber Efendimiz'in Roma İmparatorluğu'na İslam davet mektubu hazırlaması, mektubun Herakleios'a ulaşması, Herakleios'un saray meclisinin toplanması, Ebu Süfyan'ın bulunması ve saraya çağrılması ve benzeri işlemler için bir süre geçmiş olmalıdır. Bu zamana kadar Ebu Besir'in Medine'ye kaçışı ve Ümmü Külsüm ile diğer Müslüman kadınların Mekke'yi terk edip Medine'ye ulaşması olayları dahi yaşanmış olabilir. Bu yüzden tüm tarihçiler önce Ebu Besir ve Ümmü Külsüm olayını sonra da Roma İmparatorluğu'na mektup olayını anlatmaktadır. Ancak buna rağmen Ebu Süfyan Peygamber Efendimiz'i suçlamak için elinde malzeme olması isteğine rağmen Peygamber Efendimiz hakkında antlaşma bozma suçlamasını gündeme getirememiştir. Buna rağmen 1300 yıl sonra doğan eleştirmenler Peygamber Efendimiz hakkında antlaşma bozma suçlamasını yaparken Allah korkusu duymuyorlar. Yazıklar olsun. Bu iddiaların detaylarına inildiğinde bunların nedenli çürük olduğu daha da belirginleşmektedir. Örneğin birinci iddia bu antlaşmaya aslında hem erkeklerin hem de kadınların dahil olduğu yöndedir. Fakat Peygamber Efendimiz zulüm ederek kadınları muaf saymıştır. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu iddia yanlış ve asılsızdır. Çünkü en güvenilir rivayette geçen anlaşma şartları metinde açıkça sadece erkeklerin bu anlaşmaya dahil olduğu belirtilmektedir. Kadınlar buna muhatap değildiler. Nitekim Sahih Buhari'de geçen anlaşma metnini daha önce gördüğümüz gibi buydu. وَاِنْ كَانَ عَلَى دِينِكَ اِلَّا رَدَدَّهُ اِلَيْنَا Yani bizden size gelen herhangi bir adam Müslüman olsa bile bize geri gönderilecektir. Bu açık ve tartışmasız sözlerin var olduğu müddetçe aslında antlaşmada hem erkeklerin hem de kadınların kast edildiğini iddia etmek sadece haksızlık değil, aynı zamanda düpedüz sahtekarlıktır. Eğer bazı tarihsel anlatılarda anlaşma metninde recül yani adam kelimesinin kullanılmadığı, bunun yerine hem erkekleri hem de kadınları kapsayan genel ifadelerin yer aldığı iddia ediliyorsa, cevabın şunu söyleyebiliriz. Öncelikle en sahih rivayet tercih edilmelidir. En güvenilir kaynakta recül yani erkek adam kelimesi kullanılmışsa o zaman kesinlikle doğru kelime olarak kabul edilmelidir. Ayrıca tarihsel anlatılarda geçen ifadeler incelendiğinde görüyoruz ki onlar da bizim yaptığımız yorumu destekler. Örneğin tarih alanındaki en meşhur ve bilinen kitaplarından biri olan İbni Hişam'ın siretinde şu ifadeler yer verilmiştir. Men ata Muhammeden min Kureyş'in bi gayri izni veliyi raddahu aleyhim. Kim Kureyş'ten velisinden izin almadan Muhammed'e gelirse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onu kendilerine geri gönderecektir. Şüphesiz
Bu Arapça ifadelerde adam kelimesi açıkça geçmemektedir. Fakat Arapça diline dair en temel bilgiye sahip olan herkes bilir ki Arapçada diğer birçok dilin aksine erkeklerle kadınlar için ayrı fiil çekimleri ve zamirler kullanılır. Yukarıda bahsedilen pasajda baştan sona eril fiil çekimleri ve eril zamirleri kullanılmıştır. Dolayısıyla antlaşma dilinin işlenmesi prensibine göre bu cümlede sadece erkekler kastedilmelidir. Erkeklerle kadınlar birlikte değil. Elbette günlük kullanımda bazen erkek fiil çekimleri hem erkekler hem de kadınlar için kullanılabilir. Ancak söz konusu cümle bu tür bir cümle olmadığı açıktır. Tam tersine hukuk seviyesinde hatta daha üst bir seviyede olan bir anlaşmanın cümlesidir. Her bir kelime sıkı bir düşünceden sonra kaleme alınır ve kelimelerin seçimi tarafların karşılıklı sorgulaması ve onayı sonrasında yapılır. Dolayısıyla böyle bir cümlede en dar ve özel anlam kabul edilmelidir. Bu bakış açısından çıkarılacak sonuç, bu anlaşmada sadece erkeklerin kastedildiği ve kadınlar dahil edilmediği olacaktır. Ayrıca yukarıda da belirttiği gibi daha zayıf cinsiyetten olan ve genellikle kocasının veya erkek akrabalarının merhametine muhtaç olan bir kadını geri göndermek, onu kendi eliyle dinsizlik ve putperestliği geri atmak anlamına gelir ki bu sadece merhamet ve şefkat duygularından uzak olmakla kalmaz, eşitlik ve adalete de aykırıdır. Elbette bir adamı geri göndermek, Mekke'deki kafirlerin onu çeşitli işkencelere maruz bırakması riskini taşıyordu. Ancak yine de bir erkek erkektir. Sadece daha fazla acıya katlanmakla kalmaz, gerektiği gibi saklanarak veya kaçarak ya da bir ortaklık kurarak ve benzeri kendi kurtuluş için birçok yol açabilir. Ama çaresiz bir kadın ne yapabilir? Böyle durumlarda onu zorla İslam'dan mahrum bırakmak veya ölüm tehlikesi bile vardı. Bu koşullarda Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi merhametli ve asil birinin çaresiz ve güçsüz Müslüman kadınları zalim kafirlerin zulümlerine geri göndermesi tamamen imkansızdır. Dolayısıyla yapılan her şey sadece doğru ve anlaşmaya tamamen uygun olmakla kalmaz, aynı zamanda eşitlik ve adalet, merhamet ve şefkatin sağlam ilkesine göre de tamamen uygun ve doğruydu. Baskı altındaki ve çaresiz kadınları korumak için yapılan bir düzenlemeden bahsederken bile eleştiri dillerini tutamayanlara sadece acınası bir utanç düşer. İkinci iddia ise Ebu Basir'in hikayesiyle ilgilidir. Ancak biraz düşününce bu iddiada tamamen zayıf ve güçsüz olduğu ortaya çıkar. Şüphesiz Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke kafirlerinden Medine'ye kaçan herhangi bir birey yani herhangi bir adam Müslüman olsa bile geri gönderileceklerini belirten bir anlaşma imzaladı. Ancak soru şu, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu anlaşmaya aykırı mı hareket etti? Asla. Aksine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu anlaşmayı o kadar eksiksiz ve muhteşem bir şekilde yerine getirmiştir ki dünya buna benzer bir şey gösteremez. Biraz düşünün. İslam'ın hakikatine ikna olan Ebu Basir, Mekke'den kaçarak Kureyş'in zulmünden kurtulmak ve dinini korumak için gizlice Medine'ye ulaşır. Ancak zalim akrabaları da peşinden gelerek kılıç gücüyle onu İslam'ın hakikatinden zorla döndürmek isterler. Bunun üzerine her iki tarafta Hz. Peygamber'in huzuruna çıkar. Ebu Basir duygusal bir ses tonuyla ve dehşet içinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle arz eder. Ya Resulallah, Allah bana İslam nimetini bahşetti. Mekke'ye dönersem bildiğiniz üzere beni keder ve tehlike dolu hayatı bekler. Allah rızası için beni geri göndermeyin. Ancak
Buna karşılık Abu Basir'in akrabaları Peygamber Efendimiz'den herhangi bir adam Medine'ye gelirse geri gönderileceği şeklindeki anlaşmayı hatırlatarak onu geri vermelerine talep ederler. Ebu Basir'in hüznü ve Mekke'den gelen görevlilerin öfkesi Hazreti Peygamber'in önünde kendi duyguları da kalbini alt üst ediyor. Fakat dürüstlük ve doğruluğun timsali olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kaya gibi ahdine bağlı kalarak ne kadar güzel sözler sarf ediyor. Şöyle buyuruyor. Ey Ebu Basir, gerçekten bu insanlarla bir anlaşma yaptık ve bizim dinimizde ahdini bozmak caiz değildir. Bu insanlarla birlikte gitmelisin. Çünkü bizim dinimizde ahd bozmak doğru değildir. Şimdi bakın bizim günlük işlerimize de bir göz atalım. Biz ne kadar sözlerimiz üzerine duruyoruz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar titiz davranıyordu bu konuda. Şöyle buyurdu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu insanlarla birlikte gitmelisin. Eğer sabır ve kararlılıkla İslam'da sebat edersen, Allah senin ve senin gibi diğer çaresiz Müslümanlar için kendisi bir kurtuluş yolu açacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu talimatı doğrultusunda Ebu Basir Mekkelilerle birlikte ayrıldı. Geri dönerken kendisini hapsedenlere fiziken alt ederek tekrar Medine'ye döndüğünde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce öfkeli bir şekilde şöyle dedi. Vay haline, bu adam savaş ateşini körüklüyor. Keşke onu kontrol edecek biri olsa. Bu sözleri duyunca Ebu Basir Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in onu her halükarda geri göndereceğinden emin oldu ve gizlice Medine'den ayrılıp uzak bir yerde kendisine bir mesken edindi. Şimdi bu tüm olay adil bir şekilde analiz edilirse Hazreti Peygamber bunun neresinde sorumluydu ve ona karşı ne gibi bir suçlama yapılabilir? Aksine gerçek şu ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duygularını bastırarak ahdini yerine getirmiş ve bir kez değil 2 kez Ebu Basir'i geri göndermiştir. Üstelik Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu dünya tarihinin benzerini gösteremeyeceği kadar görkemli sözlerle geri göndermiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi duygularını hem ashabının duygularını hem de Ebu Basir'in duygularını bastırarak her ne pahasına olursa olsun ahdi yerine getirmiştir. Eğer Ebu Basir Mekkelilerden kurtulup başka bir yere gittiyse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ne gibi bir suçlama yapılabilir? Anlaşmanın hangi maddesi Hazreti Peygamber'e Mekke'den kaçan birinin kaçtığı yerine gidip onu tutuklayıp geri gönderme zorunluluğu şart koşmuştur? Yazıklar olsun. İslam düşmanları hiçbir konuda İslam'a adil davranmamıştır. Ayrıca şu itiraz da ileri sürülüyor. Derler ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Basir'e Medine'ye dönmesi için bir emir gönderebilirdi. Bunu yapmadığı için Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmanın sözlerini çiğnemiş ve ruhuna aykırı davranmış. Bu iddia da tamamen cehalet ürünüdür ve anlaşmanın sözleriyle bu sözlerin ruhu bunu reddeder. Anlaşmada Medine'de yaşayan bir Müslüman Mekke'ye kaçarsa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in onu geri göndereceği şartı açıkça gösteriyor ki bu şartın amacı böyle birinin Müslüman olmasına rağmen Medine'nin İslami hükümeti dairesine kabul edilmemesini sağlamaktı. Yani inanç olarak Müslüman olsa da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Medine devletine dahil etmeyecekti. Eğer böyle bir kişi anlaşma şartlarına göre İslam devletinden ihraç edildiyse o zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin
bulunduğu yer neresi olursa olsun onu geri dönmesini emretmesi nasıl talep edilebilir? मदनी सियासत में शरीक नहीं करेंगे तो जब ऐसा शख्स खुद मुआहदे की शराइत के मतहत मदीने की इस्लामी सियासत से खारिज करके करार दिया गया था Ayrıca kafirlerin bu anlaşmaya ekledikleri hiçbir Müslüman muhacirin Medine'de korunmayacağı şeklindeki mantıksız şart Allah tarafından bir cezaya dönüştürülmüştür. Üstelik kendilerine elçilerinin her halükarda ahdine sadık olduğu fakat kendi elleriyle diken ektikleri ve kendi elleriyle ürettikleri silahlarla kendilerine yaraladıkları söylenmiştir. और मदीना से निकालते हैं तो फिर ये एतराज़ किया जाता है कि आप उसे अपनी सियासत में शामिल Dahası kendileri Mekke'den gelen herhangi bir Müslüman gencin Medine'de tutulmayacağını ve Medine yönetiminden ihraç edileceğini söylediklerinde aynı ağızdan nasıl Hazreti Peygamber'in böyle insanlara hükümetinin kurallarını dayatmasını ve onları nereden ikamet ederlerse etsinler Mekke'ye geri göndermesini talep edebilirler? कि हमारे रसूल ने तो बहरहाल मुआहदे की पाबंदी की Kendileri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu insanların ruhlarını ve ahiret işlerini yönetmesine izin veren fakat hükümetlerinin ve dünyevi işlerinin yöneticisi olmaması şartını getirdiler. Sonra kendileri onları Peygamber Efendimizin yönetiminden dışladılarsa o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ne gibi bir itiraz olabilir? Her halükarda bu Mekke Kureyş'inin kumpasıydı ve tam tersine kendilerine döndü. Her şekilde Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kişiliği temizdi, paktı ve temiz kaldı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahdin sözlerini yerine getirdi ve Ebu Besir'i Medine'den çıkararak Mekkelilerin eline teslim etti. Üstelik Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu anlaşmanın ruhunu da yerine getirdi. Zira bu şartın asıl amacı buydu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Besir'i ve arkadaşlarını kendi hükümetinden dışladı. Dolayısıyla Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bakımdan doğru kaldı ve kafirler kendi tuzaklarının kurbanı oldular. Sonuçta bu maddeyi anlaşmadan çıkarmak istedikleri için Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aşağılanmış bir şekilde geldiler. जो खुद उन्हीं पर लौट कर गिरा और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामन हर सूरत पाक था और पाक रहा आपने मुआहदे के अल्फाज को भी पूरा किया और अबू बसीर को Yine वालों के सुपुर्द करते şunu da derler, itiraz edenler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözleri yani vay haline bu adam savaş ateşine körüklüyor. Keşke onu kontrol edecek biri olsa. Yani bunu diyerek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Besir'i kendi taraftar toplamasını ve Kureyş'e karşı savaş açmasını ima ettiği iddiasında bulunuyorlar. Ve bu ne büyük bir haksızlıktır. Ne kadar bozuk bir zihniyet ve durum ve gerçek durumu göz önüne alındığında ne kadar cehalettir. Bu sözler Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğruluğunun ve gereksiz savaştan duyduğu tiksintisinin açık bir kanıtıdır. Dahası bu sözlerden şu da ispatlanmaktadır ki Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Besir'in bu hareketinden beri ve uzaktı ve sözünden de anlaşıldığı gibi Ebu Besir'in savaşı körüklediğini kınadı. ये कि इशारा है कि तुम जंग भड़काओ और इस बात को साबित करते हैं ये अल्फाज कि आप अबू बसीर के इस Sevgilim şöyle bir sonuç da çıkarıyor. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in lev kâne lehu ahad sözleri yani keşke onun yanında biri olsaydı şu anlama geliyor. Ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Besir'e şöyle demiş ki keşke onun yanında birileri olsa da savaş ateşini alevlendirsin ve savaş için ona destek olsun. Yani bu anlama geldiğine de düşünülebilir. Bunun cevabı birincisi और इस तरह इस कलाम में गोया जंग yaptığımız çeviri Arapça
deyimleriyle tamamen uyumludur. Bunun örnekleri hadislerde bolca bulunur. Buna ek olarak varsayımsal olarak ikinci anlam kabul edilse bile yine de ifadenin bağlamında bu cümle ancak bu şekilde anlaşılabilir. Yani eğer Ebu Basir benzer düşünen bir arkadaş bulsaydı savaş ateşini alevlendirirdi. Ancak şükür ki Medine'de böyle bir arkadaşı yok. Dolayısıyla hangi anlam alınırsa alınsın bu ifadenin bağlamı ve başlangıç kısımları Hz. Peygamber'in niyetinin Ebu Basir'i kınamaktan ibaret olduğunu, onu savaşa kışkırtmak olmadığını kanıtlar. Cümlesine vay haline bu adam savaş ateşini körüklüyor gibi kızgınlık ve kınama sözleriyle başlayan bir kişi hemen ardından ağzına evet gerçekten savaş ateşine yak gibi sözler koyabilir mi? Sonuçta bir iddia ortaya atma hevesinde sağduyu feda edilmemelidir. Dahası en çok dikkat edilmesi gereken şey Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözlerinin Ebu Basir üzerindeki etkisi ve ondan ne anladığıdır. Bu bağlamda aynı rivayette şu sözler geçmektedir. فَلَمَّا سَمِعَ ذَٰلِكَ عَرَفَ أَنَّهُ سَيُرُدُّهُ إِلَيْهِمْ Ebu Basir Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözlerini duyunca Hz. Peygamber'in onu her halükarda Mekkelilere geri göndereceğini anladı. Ve bunun üzerine gizlice kaçıp başka bir yere gitti. Yazıklar olsun bu sözlere doğrudan hitap eden kişi Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu hareketinden memnun olmadığını ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in onu her şekilde Mekke'ye geri göndereceğini anladı. Ancak 1300 yıl sonra gelen lütufkarlar aslında Hz. Peygamber'in Ebu Basir'e kendi partisini kurması ve savaş açması için teşvik ettiğini iddia ettiler. Ön yargı yok olsun. Adaletsizliğin de bir sınırı olmalı. Ve günümüzde de görüyoruz ki bu adaletsizlik dünyaya hakimdir ve birçok fesada sebep oluyor. Allah-u Teala Müslümanlara da akıl versin, dünyaya da akıl versin ve her şeyden korusun. अल्लाह ताला आज भी दुनिया को और ख़ासतौर पर मुसलमानों को खुद भी अकल दे और इन दजाली फितनों से भी बचाए रखे. Elhamdülillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر